Tech'inya jolileke, k'alalb'ayilik x'abenta ji'etik, tonetik, soksikil k'inaletik, lasta yora'il k'otzta junbe. Axantebetike, yana nix'ik'omonb'al tasnaj answiniketik'a. Talolme, xchilayal. K'oem ta jun nichimal tik'inal nojel ta roxoxetik. La'me, las jaq'te roxoxetike. Tech'inya jolileke, las k'elulan. Jun pajal soktejpetz nichime. Mach'axa, alkox cham yo'tan las jok'oy. Roxoxonkotik, xchik tas jaq'el te roxoxetike. La yal tech'inya jolileke. Lom melo'tan tiklaya isaba. Melel tesnichme yaloj ate ma'ik banti ayan nichim tas pisil sgole jalbalu milaletike. Yo tikini ay k'axem talajun bak tapeht. Jun pajalik nax sok junax yawilik. Temeyako kiyil into la yal besba tech'inya jolileke. Laba milyaya isba. Vaya yash ochta oval. Sok yask'ayins lajel yun yashk'ax atesk'exlale. Honeke, yana nixk'ayins kanantayela. Melel, technichime, yani wanxhuya yak'asbata lajel. Yun pajalay huokol yashilon kotik'a. Patil la yalshan. K'ulej kuyojba, sok petnas nichim. Yo tikini, yakil te jalash ay kunuj pet roshosh. Pajal sok spisil yantike. Ha meto, sok te osheb kak alwitz. Tas holnash kakan yashk'otz nahtile. June, tupen wanis kakal tas bahtel kinale. Mero maba muk kuel yayabon. Pakal talum, hach taukel.